Diphu Press reporter kedo-an atum aphansi pini abangke, lapen alangtum aphansi pini chingki chethan nang. Lapen alangtum aphan interaction lo, lapen pini ahin alam nangchepaklangji aphansi pini ladak Klarsa pen atum aphan laso pini tongsekot pen nangkehang alamthe abangke neli ladak Klarsa pen nangtum aphan pachini. Neli 1986 a-movement pensi neli ta movement along kedo. Hemprek kehang aphrang aphrang neli chini-un-e. Seta 1986 Karbi Anglong lapen NC Hills pangrum-rapet pen isi Bharat angkang along constitution a-right, mate constitution along ketok Article 244A aputhak, laso a-movement kecheng along pensi neli ta kacherapdun. Laso kacherapdun pen neli methang mata penan kepho lapen kejok ta dolo, kesung ta dolo. Alamthe abangke lapu heno. Neli laso tame Karbi lo kacharli asong, Karbi Student Association si neli halaso klemdunbom. Lapen Karbi Student Association along aphrang ke neli general member asonsi klemdunbom. Aphi 1986 a-movement ahut vangbom ahutsi, vangbom vangbom pen isi Hemprek kehang asong ta songni ason dokoklo, isi abangke ASDC, Autonomous State Demand Committee, lapen isi abangke KASCOM, lapen KANCHASCOM, isivetlo. Halaso KANCHASCOM, KASCOM along kedodun abangke KARSA, lapen ke Karbi Riso Dorbar, lapen ke ASDC along kedo abangke KNC, KSA, lapen ke ASDC. Asong ingtangrak pensi Hemprek kehang nangchesongbom vangbomlo. Aphi KASCOM, KANCHASCOM atum ta Karbi lo kacharli asong dodun nang, student wing dodun nangji pu laso mathasi RKMS pu aphrang nangsenglo. RKMS pen nangsengdet pen aphi abangke KSA full fledged do nangji, KSA ke Inglongkho lapen Klirtap. Kechengsi amahang apathek lake Gandhiram Timung lapen ke ilitum kachinghon nei amar amaiphu Karlitang, Pratap Chandra Tokbi, alangtumsi amahang patheklo. Laso pathek pen aphisi RKMS pen KSA full fledged do nangji pusi Borsing Rongphar akehai atum abangke, alanglitum abangke Bibison Ingti lo, alangtum ke KSA metheng tongsi otthip dolo. Lapen ke ako RKMS pen kachelar thu Dongkamukam along, halaso abangke KSA full fledged nangsenglo, ad hoc committee nangsenglo. Laso ke Ratul Teron si maiphulo, Edward Bey si konchunbanglo general secretary. Laso aphi Diphu arongsopi along full fledged KSA Inglongkho Klirtap laso senglo, lake amaiphu abangke Amarsing Tisso lo, lapen ke general secretary abangke Bhuban Chandra Ronghang lo. Ko laso neli ta Central Committee along AGS chodunlo. Aphi abangke Sub Central amaiphu West Karbi Anglong aphrang Regional Committee pu kali, non ke Regional Committee pu se. Halaso ke Sub Central West Karbi Anglong aphan ke. Halaso Sub Central along ke aphrang kechengsi ke Horen Tongbi, non ke DS, SP lo, halasi president. Laso aphi abangke nelisi Sub Central president lo. Lasi laso vangbom vangbom pen KSA abangke isi phli dolo seta pini arni anta KSA aphan pimrem repin lang, KSA aphan jok ta mehang thekthe lang, KSA aphan ka-condemn lapen KSA aphan kiputot, KSA ke non political organization, KSA ke jok a political party ta kali, KSA ke jok a political army ta kali. Sita pini KSA aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, neli SCM pule pini press meet kali, kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali, neli pini nangtum aphan, neli nangtum aphan chohang abang ke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji, pini Karbi Anglong arat atum ta waida klarsap pen chini nangji, neli pini kehang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang lo pu pensi neli pini nangtum aphan chohang. Ede pi apotlo ma, neli pini theklonglo, AUDC ke inut banghini atum pupo, Karbi Lo Kacharli Asong KSA aphan ke boycott nangji, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne, pini ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangne nangji lapen kedo-an amei along tame alangtum aphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini. Hithi ruibak aphrang pen neli pini an arjudun long social media along. Ako atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethek kere kachekrong, J I Kathar, neli an adin ta political amei along neli alangliphan sorsa ase lapen particular amen sunglor pen neli pupe. Pini asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan alangli pini kipu abang ke je kidnapper student association pu ahin abang ke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kapimrem, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Anglong arlo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke song phli tame, kidnapper asong kali, Karbi Lo Kacharli Asong ke lake student organization, lapen ke Karbi Student Association, alangli pini atimi ason rat amei pi along kaningje ke Karbi kali latum ke kidnapper student association pu ahin abang ke neli abarim KSA keklemdun abangphu ahin asem pen ke neli condemn lo, lasonson amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilit ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke a-ot ave, adur ave, lapen alangli ke chelar nangji pusi neli waida klarsap pen nangtum aphan social media along pen neli punglo. Neli ke kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi Lo Kacharli Asong aphan pini arni anta neli pimremre pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta putot te pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni anta pimremre lang. Lasi lason amonit aphan jongjung puno, sita asong aphan pu nangne. Mane jongjung aphan pudet, lale belek alam. Sita asong aphan. Laso abang ke neli pini Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason bang jok le pu ta neli labang ke neli digest un-e, lason majok aphan le Karbi Lo Kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang abarim ahin pensi alangphan neli pini nangtum aphan press media hoi pen neli waida klarsap pen pachini. Lasi penap dik tame neli mate halason alama alang Karbi Lo Kacharli Asong aphan kapimrem along neli arjap dunji. Lapen neli nangli mathano, J I Kathar, Karbi Lo Kacharli Asong, je asong inut banghini det kali. Karbi Lo Kacharli Asong, haladak Pratap Chandra Tokbi, lapen ke Gandhiram Timung, akehai atum akarjong nangcherapdunji, lapen halatum akarjong, non anta sining angsong along kedun thiruyat si dolang, lapen ke non kedobom Karbi Lo Kacharli Asong penan keklemdun abangphu bangphi atum ta dopiklang, lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangli jongno, mane Tuliram Ronghang laphan jong-ikno, mane Amarsing Tisso aphan jong-ikno, mane Borsing Rongphar aphan jongjung amen pen jongno, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kidnapper student association pu abangke, asong amen kipu abangke, neli sodak pen pimbrem lo pusi nanglitum aphan, waidak klarsa pen social media ahoi pen pachinilo. Lapen penap penap di jongsi Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan lason pimrem bom pulote, konama penem amei meeting along ne CEM pule kedun kali, kedunji kali. Karbi Lo Kacharli Asong abarim keklem pon abang amonit inut pusi neta, Karbi Lo Kacharli Asong kachinghon nei abangphu pusi neta haladak neli dunji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong along kedobom ahut movement klembom ahutsi, Karbi Lo Kacharli Asong along sub central ameiphu neli dobom ahutsi, neli dogangjer along phatek chiklo jonni ra arnisi neli Jengkerjang Hemprek amen pen. Lasi J.I. Kathar asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan kidnapper student association pu kapimrem abangke neli digest ode, lapen waidak klarsa pen neli challenge lo. Alang pini nohok ma neliphan challenge lo, neli alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak meeting along ma kedo, neli ta arjap thepji Karbi Lo Kacharli. BJP aphan puno, RSS aphan puno, political party aphan puno, Team Karbi Anglong aphan puno, lapen council aphan pimrem lo, seta Karbi Lo Kacharli Asong aphan pimrem longle, neli waidak klarsa pensi nangtum social media aphan pachinilo, don manghet. Lasi media korte atum ta choningrilo, laso media ho kecheng pen full video pino, lasi J.I. Kathar asonson ke Karbi akhei aphan kerang aji abangphu kali, Karbi Lo, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi, kapimrem amonit, lasi alangli ke Karbi Lo Kacharli a student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali, Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabonai, Karbi Lo Kacharli aphan kapimrem amonit asongja pupe, songja pute neli hoi he, hok ingtungte, lapen alangli Shillong kapori ahut Karbi Lo Kacharli Asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot, la alangli ta Karbi Lo Kacharli Asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako mane sining leng thok ta amehang chero, amethang si chero non ke. Karbi Student Association masi alang kapimrem, lasi laso video non hetsi neli theklonglang, morning sam baji 3 apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen alangphan ning kangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J.I. Kathar det kali, anuttin aphan neli pherere Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli lason kapimrem abangphu abangphi aphan ke neli ke ichu ijeng na neli klemkle lapen phere ta pherere, waidak klarsa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning ingthing klarsa pensi nangtum aphan laso pini media along nangchehang lapen ning kipung, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along nangtum aphan nangkehang, la-anchot. Neli Karbi itu. Khorsing Timung. Khorsing Timung komatlo? KSA aphan condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klong pek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nang. KSA atum nangkechokche. Kidnap pu kali mati. Kedam si KSA atum neli social media kedam, ketheklong ateng ke. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevangsi. KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anadin ta J.I. Kathar aphan neli laso counter pivek pinlang, ningjeje pinlang. Ako pini arni J.I. Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CM kemanbom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangli putot flyover pinpu, flyover bilongle pinpu lo nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli, RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border, Khan Bosti pen, Dudu Colony eviction lo, Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo illegal dak nangkacherai apot lake illegal PIL case pi. Neli halahai neli pachini media along ta neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam. Seta pini KSA aphan ka-condemn-ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi lo kacharli asong ke. KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chinine ma? Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn dete, lapen ta hang namdelo. Nangli kidnap pusi pu. Ningje ta bare reporter puta. Kali sir, neli abangke alangtum si akoi kipi par puthak. Alangtum lam, kali nangli alangtum punang alangtum, halatum along si akoi pilo pulang na arju nang ma. Arju nang ma nang. Kali dapat kali sir. Nangli arju nang ma nangli Biswanath kevang reporter ning nangchinle, nang respect lo nangli ta. Hala dak pini KSA aphan, alang la ka-condemn, Kursing Timung aphan arju do. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo. KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong, pi apotsi pek nangne pu nang pulo. Karbi lo kacharli asong aphan. Lasi churi si cholong man thola pong pulo ke. Alangphan ta arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi apotsi la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan people condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke plung nangji pu. A video theklonglo pu nangli ta. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang jok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglo angtan kedo. Thekser reset. A political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma. Tuliram Terang hailo ma. Biren Singh Engti hailo ma. Khorsing Engti hailo ma. Joyram Engleng hailo ma. Sum Ronghang hailo ma. Horen Sing Bey hailo ma. Dorsing Ronghang hailo ma. Bidya Sing Engleng hailo ma. KSA atum aphan condemn nangji. KSA atum aphan plung nangji. KSA ke kidnapper Student Association pu hailo ma. Amehang thekthelang. Latum ke non political organization. Rat ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Lasi pini tu lang ma, nangkarju. Sir, ASU atum le kangtang. Lapen ke Boro Student Association, Boro Student Union atum le kangtang ason. KSA ta jongsi, properly jongsi, isivet pen dolo pulote anso si tangji. Lapen political party atum, anuttin a political party tame Karbi lo kacharli asong aphan ke kaphere ani aklong mas kaphereji lapen ke Karbi lo kacharli asong aphan akaprek kaprek a political party kedo-an dam jat asai angdeng le alangtum pu ba ningjelo pusitame kaphere abang ke doji. Lasi lapen neli kachiningri abang ke nangtum media hoi Karbi lo kacharli asong KSA la ropli dokok lonang ke isivet jongsi chinghum theklo pulote neli Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Team Karbi Anglong ahin pen tame kurvangthu pajirji. lapen Karbi Lo Kacharli Asong bi jongsi chingrum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum kopi pima keklemji asai angdeng an tame mate kachingrumji laso asai angdeng keklem ponji an tame neli ahin pen alang kacherap kachedodunji aphansi neli ning aklong pen nangtum aphan pachinilo, pen pangdak ponlo. Lapen chingrum vek nangji pusi neli ahin pen ke nangtum social media ahoi pen choningri iklo. Kini dolang.